Nyob zoo kuv ib tsoom zoo phooj ywg mloog txhua leej, ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom nkauj muam yawm yij kwv tij txhua tus. Zoo siab los ntsib nej nyob rau sij hawm no. Peb txoj kev hlub yog tawm hauv peb lub siab txoj kev xav los, peb pub rau luag vim yog peb muaj txoj kev hlub tshua. Peb ua neej nyob txoj kev mob siab nyob nrog nraim peb txhua leej, txoj kev tu siab nyob nrog nraim peb txhua sij hawm. Txoj kev mob siab kev tu siab vim yog los ntawm tus neeg yus hlub thiab yus tshua. Zoo siab hnub no muaj ib zaj neej neeg coj los tham rau peb tau mloog ua ke. Nyob nyob muaj ib tug hluas nraug nyob rau hmo ntawd, nws hu xov tooj rau nws tus hlub, tab sis nws tus hlub tsis teb xov tooj. Nws sau ntawv los nws tus hlub tsis teb nws, tsis saib nws li ntawd. Los rau ib me ntsis nws rov qab hu dua, tam sim no tus hluas nkauj tus nus los teb lub xov tooj hais tias, thov txim os, kuv tus muam tsis nyob tsev lawm, kuv tus muam tawm mus ua si lawm. Tam sim no tus hluas nraug rov qab nug hais tias, thov txim os, koj tus muam tawm mus ua si qhov twg los? Kuv tus muam twb tawm mus ua si thaum 7 moos tsaus ntuj no lawm. Ua rau tus hluas nraug lub siab tsis kheev, lub plawv dhia tig toog tig toog lawm xwb. Tus hluas nraug rov qab nug dua hais tias, thov txim, koj tus muam nrog leej twg mus ua si os? Tus hluas nkauj tus nus rov teb hais tias, kuv tus muam nrog ib tug Hmoob mus ua si lawm, hais tias yog nws tus hluas nraug no es tuaj tos nws mus ua si lawm os. Kuv xav hais tias peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tsis hais tus loj tus me tus los tus hluas, txoj kev hlub yog txoj kev ua rau peb mob siab, tab sis txoj kev tsis sib nkag siab thiab txoj kev ya siab yog ua rau peb txoj kev hlub tu siab. Peb ua neej nyob, thov faj rau ib tsoom phooj ywg txhua leej, ib tsoom tub ntxhais txhua leej, peb txoj kev dag nws tsis muaj tseeb, txhua leej yeej tsis tau dag, txhua leej yeej hais tiag, tab sis tsuas yog peb hais rau lub sij hawm uas nws yuam kev zog lawm xwb. Vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom tub ntxhais hluas, ib tsoom phooj ywg txhua leej uas tseem tab tom nyob nrog txoj kev hlub, tseem tab tom muaj ib tug hlub nyob nrog nraim yus. Yog li ntawd, kuv xav lawm hais tias yog koj tsis hlub luag koj txhob mus hais lo lus txhawb siab, lo lus rau luag muaj kev cia siab rau yus. Yog yus tsis hlub luag, yus ho tsis nyiam luag tiag tiag, yus tsuas yog nyob ua phooj ua ywg hais lo lus raws nkauj muam raws nus, raws kev phooj kev ywg xwb, txhob hais lo lus zoo txhawb siab, lo lus nkauj lus nraug rau luag. Yog li ntawd yuav ua ib qho chaw mob, ib qho chaw khuam siab. Vim tej laus ib txwm piv lo lus hais tias tsis nyiam ces txhob ci pob zeb rau luag zov. Vim txoj kev hlub yog ib txoj kev mob siab thiab tua tau tib neeg, ua rau tib neeg muaj kev puas tsuaj hauv txoj kev xav loj heev. Yog li ntawd peb sawv daws yuav tsum tau ceev faj thiab yuav ua dab tsi los txhob ua kom yus zoo siab xwb, ua dab tsi los ua kom luag kuj zoo siab nrog yus thiab. Qhov no yog ib txoj kev kaj siab uas peb yeej los pab tsis tau. Yog thaum peb ua rau lwm tus muaj kev zoo siab muaj kev kaj siab lawm, peb los yeej muaj kev kaj siab zoo siab ib yam nkaus li thiab. Yog hais tias koj ua rau lwm tus mob siab tu siab, yog kawg lub sij hawm ntawd yus yeej zoo siab thaum pom luag mob siab tu siab, tab sis dhau ntawd mus lawm yus yuav rov qab mob siab tu siab rau yam yus tau ua mus, tsis muaj hnub rov qab pov tau li. Yog li, thov kom sawv daws ua dab tsi los ua twj ywm xav, ua tag mam xav, ces thaum yus hnov tau hais tias yus kev lawm, yuav los hloov pauv tsis tau lawm.